Bon, dja ki ora, entretantu, oloshi kana ku nos yega kaba na 28 minuut faltando prome ku nos yega top of the hour, prome ku nos yega shete ora di mòru. Música varia henter dia. Positivo. Midi. Ambiente. Alegria. Awe si, awe si. Hiti momento. 945 alegria. Hi! Bo ta scuchando Morgan. Awe si, awe si, awe si, awe si. Bon. Bon dushi mi ainda contento di te acompaña bo tambe durante di e próximo oranan te cu 10 or di mainta. Awe ta djarason, no? Anto djarason ta nos tradicional Way Back Wednesday. Ke men di nos tradicional djarason cu nos ta bay way back wanneer. Eh, Jais. Bon. Si asina tambe por verdad, si no? Bon, manera nos a permití, mi ta kuminsá stream eigenlijk. Ke men di manera pida di awe. Esun di awe bo por wak e momentonan akinan tambe riba nos página di YouTube. Ke men di bo bai riba Morgan Online riba YouTube, bo por mane volge. Si bo no a volge awe, bo por bo por wak despues tambe orinan. E pida ku nos ta bai lesa i kompartí ku bo awe ku nos ta na 21 di febrüari. Mòru, bon dia, felis meinta, tur kos bon pa e 21 di febrüari ku nos ta aki. Bon, e bida ku mi ta bai kuminsá kompartí ku bo awe ta papia di Those whom God would destroy, they first call promising. Jan Carew a yega di bisa koki, Those whom God called whom God would destroy, they first call promising. Ke men di, a mi comprende como asha bon, pero ok. Those whom God would destroy, they first call promising. Ke men di esnan ku no nada momento Paparucho te atendé kuné, probablemente promé nan ta promising. Ke men di nan e ta nan ta nan ta ser yamá promising. Laga nos drenta den e teksto. The road of life is a strewn with the bodies of promising people. People who show promise yet lack confidence to act. Okay. Ke men, e kaminda di bida, a lo largo di e e pasashi di bida, nos ta bai topa un kantidat di hende ku ta prometedor. Bo sa kuantu biaha nos ta topa hende ku ta prometedor, ke men di nan ta nan ta promising. Promising den sentido di ku nan nos tur eigenlijk tin potensial, hè. Ke men di nos tur tin potensial. Bo yegi topa bo un bia people who who show promise yet lack the confidence to act. Ke men di hende ku no dado momento ta prometedor pero nan no ta akshoná eigenlijk riba e e komo ta bisa riba e regalo ku nan a haña einan di paparucho. Nan mi bisa kos si di nan. Riba e regalo ku nan a haña di paparucho. Pasobra nos tur ta haña un regalo no. Ke men di, na modo di papia, si por ehèmpel nunka di mi bida mi regalo a ku ami ta konsiderá ta ku na un dado momento Paparucho duna mi e kokinan di papia na radio ku ku toka muzik ku anyway. Awor for di manera na yòn mi kuminsá manera den ku. Awor ke men di un dado momento si si por ehèmpel anto mi E wega cuminsa eigenlijk como a bisa mi tata difunto un bia mi ta bay mi ke bay traha na radio pasobra mi tata toca gewoon DJ di cas ik ik speel veel huizen mane ai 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 mi tata toca gewoon DJ di cas anto un dia mi di cu mi tata mi ke bay traha na radio ke mi di mi ke bay traha na radio awor si mi no ta tin e curashi si mi no a act upon it Awendia lo por ta lo mi ta sinta aki nan no si mi ta tin e miedu di mane pero sowiso Mi ta mane, na mi me koe porfia, mi ta mane, porque mende bo mester tin un tiki kurashi. Na modi papia, pa bo dal e stap, pa bo um, pa bo kana den e promise einan, pa bo kana den e propósito einan, den e purpose einan. Awor ku mi ta papia di propósito, e den weekend kapas nan a skucha e album di Levi, anto tin un dje tracknan ku tin e koi masha hopi den dje no, e purpose, ke men di pasobra nos tur a bin ku e propósito, nos tur a bin ku un propósito, nos tur a bin hasi un ko. Eigenlijk no solamente den loke nos a bin hasi, tur loke ku bo ta, ke men di na modo di papia no, hende por krusa bo kaminda, e ta bin ku un propósito. Ke men di situashonnan por sosodé, nan ta sosodé ku un motibu. Manera, kon yama e mucha muhé? Manera e mucha muhé ta kanta, Lisha, Lisha ta kanta, tur kos ta pasa ku un motibu. Ke men di, ke men, nos ta topa hendenan ku ta promising a lo largo di kaminda. A lo largo di nos bida, bo sa kuantu bia no dado momento, poko di nan mi ta wak un hende pone un kos riba Facebook di un mucha, un señora ku tabata konta, e ta konta el a topa ku un mucha hòmber hopi aña pasá, anto nan a manera fall in love ku otro, anto e ta biba na Hulanda, e gai ta biba na Colombia. Anto na un dado momento, probablemente nan no ta tin ke mi, e ta, mi no ta kòrda presis kiko el a konta ke a sosodé ku na un dado momento nan a habri fu e otro, nan a bai ke mi di el a bai a banda nan, el a kasa haña yu, e e gai tambe a bai a banda nan kasa haña yu. Anto, anto e ta bisa despues el a divorsiá, E gai tambe divorsiá, anto e di un dia lag'é bai buska kontakto bèk, òf nan lag'é wak kontak ku e gai. Ke men anto el a pensa ku ai probablemente e gai lo tin su bida ku kiko rara, lo gai tambe divorsiá anyway anto nan a bolbe bin bèk huntu atrobe. Ke men di, kiko e koi ta? Ke men di hopi bia bo ta manera ke men di ta e ta promising no, pero atrobe no, bo mester tin e kurashi i determinashon pa kana den e koi. Boom. Ke meni ora ku Paparucho manda bo e mane e señalnan paso anto e kota ku e kota ku Paparucho su señalnan ta ke meni nan e pone asina kinan gai e tur su konan tin un reto aden. Ke meni si e bisa bo bai djeinan of si e bisa bo atende ku e hende einan of si e bisa bo den e direkshon of e ke meni tur tin un reto den dje. People who make promises they are unable to keep. People who promise to do tomorrow what they could do today. Bo ta topa bo ku hendenan ku na momento ta ku ta promete of ku ta mane ta besei por ehempel mi ta hopi kouteloso ku hendenan ku ta promete ke mende nan ta mane bisa bo sea Sea no, mi ta bai tal tal ko Dje, mi a yega un kaminda ku no nada momento di kon pasobra mi sa no, ke mende eigenlijk komo ta bisa bo ta bo ta eksperensiá e kos asina tantu bia ku hende tin potensial, ke mende nan tin potensial. Anto den e ultimo tempunan aki nos segun mi kohe a bira un tiki mas fuerte. Hopi di nos tin potensial pa manera, komo ta bisa, mi ta bi ku un ehèmpel, potensial pa kuminsá e negoshi di bende pastechi, ami mi bisa e kos asina. Òf nos tin e potensial pa, ke men di, òf bo tin manera, ke men di nos tin e potensial, bo ta mira e kos, paparucho ta manda e señalnan pa bo, ke men di, nos ta komprondé ku ey ta e direkshon kinan, ey ta e koki. Pero ki ta pasa? Anto ora bo dal e stap den e direkshon einan, bo ripará ku nunka kuantu kontratiempo ta bin, kuantu kos ta bin pa distraí bo, kuantu kos ta bin pa ke men di, na momento ku paparucho ta involve den un kos, whatever ke ta, anto ku bo dare di kana den e propósito einan, ku bo dare di kana den e koi, ku bo dare di embrace e, Dji ta bai bin reto no, ke men ta bai bin reto, ta bai bin challenge, ta bai bin ke men di anto ta manera kos ku ultimamente ta pió ainda atrobe no, ke men di pasobra e enemigu ke men di no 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 wanta un rato wanta un rato mi tin un wak kiko mi por hasi pa mi deskurash'é pa no bai den direkshon einan, deskurash'é pa kit'é fo'i kaminda, deskurash'é pa no hasi koi, deskurash'é pa no tuma e desishon ei, ke men di mi tin ku manera wak kon mi ta manera ke men di mira aki. Tur sorti ku ta pasa pa bo no start e negoshi, pa bo no bai ku e hende, pa bo no tuma e trabou, pa bo no anyway, pa bo no dal e stapnan. Ke mende bo sa eigenlijk ku mo di papia. Paso e ta manda e señalnan, ke meni no sa ku ey, ora ku paparucho bin aden ke meni mi sa. Mi ta sinti koi gewoon den mi spirit, den mi ser, den mi, ke meni bo ta sinti koi, bo ta, bo ta haña e señalnan, e direkshon akinan, e, ke meni I know. Pero unu, e kurashi, anto e koi ta, e koi ta rekerí fe, esei ta unu, anto dos, e determinashon no. Poko tempu pasá mi ta bisa, ke mi na momento mi di kuné, na moda di papia, mi di kuné, ok, anto despues mi a bis'é tambe no, ke mi di kuné, bon, nos ta pone un meeting pa, mi ta bisa un ehèmpel, awe nos ta na djarason, mi ta bisa, ok, nos ta pone un meeting pa djasabra. Bon, awo, ke mi di djarason pa djasabra masha hopi ku por sosodé no. Awo, e dos hendenan tin ku manera, ke mi nos tin ku tene un meeting riba un kon manera importante ku nos na momento nos Sa ku e pa wanta ke men di bo ta tene un meeting riba un ko importante. Anyway, p'e dos hendenan yega huntu no bo sa kuantu ku ta bai sosode, ke men na momento anto m'a bisa despues tambe no, mi di ora m'a bisa bo ok nos ta pone meeting djasabra na Mondi Papia, ami ta manera van mi ta beniut pa wak si e hende kinan ta yega djasabra pa e meeting einan. Dikon? Pasobra si e ko tin un divinity rondó di dje, ke men si Paparucho tin manera ke men si e ta involved, brother ke men diabel ta bai buska di mi banda Di su banda, tur manera pa trèk, pa ranka, por ta ta bin flat tire, por ta ta bin kiko, por ta ta sali tòna, ke meni bo mester tin e determinashon ku bo ta bisa, ey, mi ta yega ke meni konseho ke ta, pero mi ta yega e meeting einan, mi ta bai den e direkshon einan, mi ta keda tene na bo pa mi ta kana den e koki ke meni, pasobra e ta manda bo señal ke meni bo sa ku e ta involve den e kono. Bon. Ke men, bien bia nos ta topa hende ku ta manera, Sea no, mi ta primintí bo ku mi ta, ke men di wak no, ke men di mi t'ei fiho fiho, mi t'ei mi bro, fiho fiho, fiho fiho, guy. People who promise to do things, to do tomorrow what they could do today. Ku ta primintí ku na momento nan ta hasi sierto kos mañan ku eigenlijk nan por hasi awe. Sea no wak, mañan mi ta dal e koi no. Wak, ora mi tin shelu mi ta, ke men di wak, ora mi ta kla mi ta manera, Ora mi ta kla mi ta manera drenta ki chek of ora mi ta kla mi ta drenta ki gai of ora mi ta kla mi ta tuma e trabou of ora mi ta kla mi ta kuminsá e negoshi ora mi Bo no ta kla nunka sua. Ke men di bo no ta kla nunka. Anto e ta sigui bisa, Promising stars, athletes, entrepreneurs who wait for promises to come true. Ke men di yin bia bo tin streanan, entrepreneur, Atletanan ku ta prometedor no, anto ku ta manera pendiente pa e promise come true. Promise without the goal is a plan like a barren cow. You know what she could do if she could do it, but she can't. Ke men di ku otro palabra, Un promesa sin un meta. Ke men di ku bo manera hasi un promesa sin un meta? Ke men di sin un meta. Anto atrobe ta bole bin e e komo ta bisa e e rais dje ko he. Ke men ta bole bai e ta bole bai bek na e rais dje ko atrobe. Na momento ku bo por commit no. O kuantu bia bo ta primintí bo mes? Ke mi nos ta primintí nos mes, E e awoki sí, mi no ta bai hasi tal i tal koma. E e awoki sí, e e awoki sí, e koki ta bai sigui esaki mas. Awoki sí, anyway. Anto, ki ta sosodé? Yen biano na momento, si Paparucho no ta involve, no? Ke men na momento, esei mi ta bolbe bisa tur bia atrobe, dikon? Pasobra e ta mi forsa. E ta e ta mi forsa, e ta e GPS, mi brother. E ta e GPS. Ke men di loke ku Angelique Klooster ta kanta, Forsa Renobá. Pasobra tin hende, no sa kuantu hende tin ku nan ta den un situashon òf den un whatever ke koi ta, ku eigenlijk nan tin gana di sali fo'i dje. Ku nan ta sinti ku ey, e koki no ta hasi mi bon, òf e koki no ta mi kos, òf e koki, ke men di ku, pero ki ta pasa? Falta di fe, kustumber, miedu, tur e kos nan un dado momento, orguyo, ego, tur e kos nan un dado momento ta keda tene mi den e den e e e koko mi ta aino. Ke meni den e anto e e por ta promising, ke meni mi ke, pero un dado momento ta manera kos ku anto e uniko manera ke mi ta keda bisa ku e drobe. Guy, boso por yama mi loko, yama mi kens, yama mi sè, bo ta, bo ta, ai swa, bo ta, bo ta, riba ki bo ta anto? Riba dje, ke men riba e ko imitá mi, brother. Ke men di keda tene na paparucho. Ami si ta keda bisa bo gewoon, ke men di, um, anto mi tin nada di skonde no. Anto e ko mester, e ko mester reveal tambe no. E ko mi ta bisa Dios surbiano. E ko tin ku reveal no, mi brother. Ke men un dado momento, bo ta lanta meinta, bo ta tende mi ku bon beis, ke men mi a lanta awe meinta trobe ku animo, ku bon beis. Awe nos ta way back Wednesday, ke men di, mi a prepara mi konan, anyway. Um, pero e koi ta danki na Paparucho. Ke men di, pasobra mi ta bis'é yena mi spirit ku e koi, ke men di, dikon? Pasobra nos ke hasi machopi kon mes riba nos mes no. Anto ora ku e ta involved den tur kos, den konan di trabou, den koi negoshi, relashon, den ko, den tur kos. Ke men, e ta mester bisa bo no, get them involved den tur kos. Anto ora nan bo ta bai yega na e e fulfillment, na e, anto leu mai na e fulfillment, pasobra e ta bai exigí e faith, manera ta bisi nan, e e e kurashi, e determinashon. E atleta einan ku ta promising, uno e ta exigí e fe, ku no nada momento e ta bisa, ok, mi ta dal e stap di bai hasi koki. E determinashon, e sakrifisio, pasobra mi tin un bai hasi sakrifisio uno, ke men di e e, mi tin un bai train, mi tin un bai kiko, ke men mi tin un bai hasi sakrifisio pa mi kana yega den koino. Anto, mi tin ku hasi sakrifisio, anto mi mester ta determiná no. Ke men di ku na momento, para bon e retonan ta bai bin, pero mi ta manera like, pa, mi ta, mi ta keda tene n'e koki. Ke men, e por ta promising, e negoshi por ta promising, e relashon por ta promising, e trabou por ta promising, e, pero e fe ku e determinashon ta hopi importante den henter e kono. Ke men, pasobra si nan bo tin manera hende ku tabata promising no, mira ki e, mira ki e trabou aki ta ta promising, e negoshi aki ta ta promising, e, e relashon aki ta ta promising, pero si bo no tin e unu ku Paparucho ta involved, dos, ke men di e fe pa bo komprondé ki ta pasando, e determinashon pa mi bisa van ey, I'm gonna go for this. Ke men di, pa, mi no sa kon mi tin ku bai handle e koki ainda, mi no sa kon, pero mi ta sinti ku abo ta den e koki, mi ta sinti ku ke men di, ke men, abo yuda mi pa, pero mi ta bai pa e koki. Mi no ta komprondé ainda, pero mi ta manera si abo ta den, ata gai ta bisa ku na radio mi ainda ku di si bo ta den e koki ka wèl anto fe ta kere promé ku bo mira no. Anto hopi bia nos ke mira promé no ke men nos ke manera like anyway. Ke men, ku otro palabra, e ta bai eksigí e sacrifice ku si no e ta keda promising athlete, promising entrepreneurs, promising stars, anyway. Promise without the goal. Ke men di ta manera, ke men di ora nan dado momento si no, si bo no tin un meta, e ko ta, ke men di e ta kita no, pero si mi sa ku ta einan mi ta bai. Papa Rucho ta come do, ke men dado momento bo ta surpasá e opstákulonan ku tin den e promise einan, òf ku e promise ta bin kuné. Anto yen bia ki diabel ta hasi? Ora ku Papa Rucho manda un blessing, no? Den loke sea, den ki forma ki koi por ta. O ta un trabou, o ta un negoshi, o ta un hende, o ta un whatever ki koi ta. Semper, semper, semper e enemigu ta purba manda un ko den djeinan pa manera, komo ta bisa, pa manera brua e ko, o pa manera, anyway. Ke mende pa distract, pa e plan einan di Dios, ke mende pa delay e koi, pa. Ora bon, e diabel su, su, e enemigo su meta ta hòrta, mata, destruí, mi bròder. Ke mende tin manera, ke mende foi ora Dios bisa, pum, e ta manda un blessing akinan pa bo, òf e ta manda un guy, ke mende ta buska di tur manera pa manera ranka bo, anyway, kita bo foi dje promise ei, kita bo foi dje purpose ei, kita bo foi dje, anyway. So, turn your promise into a plan. Ok, kon mi ta bai hasi e kokinan? Ok, mi ta bai, pa mi ta kuminsá, ke mi, na mi, mi ta bai kuminsá drecha mi, na mi e mester di kinan, na mi kuminsá na fortifiká mi, ami, ke mi, mi plan ta simpel, mi bròder. Ok, pa, tende kinan, abo ta e control. Unda nos ta ban? Awor mi tin ku komprondé bo señalnan si no. Ke mi ta nifiká ku mi tin ku drecha mi relashon ku bo no. Ok pa, ke mi mi relashon personal ku bo. Pasobra e ta mesun ko ku, e e ko ta simpel no. E ko ta ku un tiki lógika no. Si bo ta drenta bo outo un beki nan bo tin ku bai trabou tòg? Ke men un dado momento mi tin ku sigui e bòrchinan riba e kaminda. Ke men kaminda tin verboden, mi no por drenta djinan. Ora e lus bira kòrá mi tin ku para pa e otro outonan bai. Ke men e pijl einan ta bisa mi akinan bo ta bai Saliña, einan bo ta bai Santa Maria, einan bo ta bai Brievengat, anyway, whatever. Ke men un dado momento mi tin ku sigui e pijlnan ku e konan den, oké bon. Awor pa mi a sigui e señalnan ei no, mi mester a bai mi mester a pasa lès di e koe rijbewijs ku ta. Mi mester manera siña pa mi an an e borchi a kòrá aki ke strepi ta nifiká para, ora e lus ta kòrá ta nifiká para, ora e bira bèrdè, ah ma ora mi tin mag e kore. Awor mi mester a siña ku e kaminda tòg ke mi mester a intere den den intere ku e bida aki ta meun ku otro no. Ke men di paparucho universo ta manda señal pa nos tur dia, ke men nan ta manda e borchi ke lus di tráfiko ni ke koni tur santu dia pa nos. E ko ta awor ku no na momento unu pa nos rekonosé, anto pa nos obedesé. Dji. Pasobra na momento awor nos kier sa ku sea ke mi ta mira ke lus ta kòrá, pero ta djei mi ta bai. Ke mi ta dera tròt gai ke mi di bai mi ta bai. Awor bo no tin ku keda strañá orinan ku despues un rato na momento baña bo brèsh den e. Alright. Ke men? Plan. Alright. Mi tin un plan, mi ta bai hasi esaki anto kon mi ta, ok pa, esaki ta mi plan, anto kon mi ta sinkronisá mi plan ku bo, anto na un momento ki direkshon nos ta bai, ke men di kon e koki, awor ke mi tin ku para, ok bon, awor ke mi mester torna tu stil, ok awor mi por move atrobe, anyway. Make a promise for tomorrow if you are able to keep it today. Hasi un promesa pa mañan si bo por hasiel òf si bo por ten'é awe. Ke men di si mi por ke men di si mi por ten'é awe. Si mi por bisa bo si for di awe mi por manera I can promise you I will stand by you na modo di papia I can promise you mi ta mi ta bai mi ta para ku mi ta kohe un ehèmpel por ehèmpel di E koe di Tony ku mi. Boso no sa den kuantu ku Tony ku mi pasa. Ke men Tony a pasa den den ku anyway. Foi dia foi day one ke men no sin maneho. Un par di aña kaba, basta un par di aña kaba, mi ke sa basta un par di aña kaba ku nos. E prome dia ku ke men di ku mi a bel ku mi yama Tony mi ta kòrda presis unda mi ta ta. Mi ta ta den mi kurá di kas patras. Ma e a bin un bia mi di kuné, ey mi ke bes di koki na meinta. Anto e kos ta simpel i fásil mi brother. Gewoon lanta meinta mi ta yama bo anto bo ta gewoon hasi ke men papia bo ko. Pero mi ta bai ku bo den bon, nos ta yama e rubrika den bon den malu. Dikon, whatever happens brother, ke mende loke sea ku sosodé, mi ta keda para ku bo. Anto si mi por hasi e promise einan today, ke mende bo sa kuantu hende bisa mi, si pero bo tin un leu mai kiko bo ta keda den anyway rarara. Dji, e koi ta den bon den malu. No ta palabra so, anto awendia nos ta hopi riba palabra no, ke mende hopi hende bisa bo sea no wak. Ta promise bo ke mi ami si ta honest. Wa ami si ta kiko. Ami si ta tal i tal ko ke mi di mi ta promise bo pero di palabra pa hecho guy ta un kaminda masha largo mes. Ke men make no promise pa mañan no hasi promesa pa mañan si bo no por hasi e koi si bo no por tene koi awe. Anto e ta e ta e ta finalisa bisando if someone calls you promising know that you are not doing enough today. Si un hende bisa bo amo bo ta prometedor, ta nifiká ku bo no ta hasiendo sufisiente awe. Bo no ta hasiendo sufisiente. Si e bisa bo, e e, bo ta prometedor, bo no ta hasiendo sufisiente awe. Bisa bo mes awe, My life needs a plan. Pum! Mi bida mester di un plan. Pum! Ke men di, Ki ta e plan? Paparucho, nos tin un plan, bo sa di e plan? Ai, pa, anto pa ta sink e plan, ke men di, Kora bon, atrobe. My life needs a plan, not a promise. Mi bida mester di un plan, no un promesa. Anto, e plannan mi tin ku sinkronis'é ku Paparucho, no? Pa, kon e koki ta? Dikon? Pasobra uiteindelijk His will stands. Ke mende mi tin un plan, pero mi mester sinkronisá e koi ku Paparucho. Boom! Ki direkshon bo ke pa nos bai pa? Unda? Asina ki nan? Oké, tarara. Ai, bon. Anyway, tur mainta mi ta lesa for di e buki di Ian Lafazant, for di e Acts of Faith akinan di Ian Lafazant. Anto m'a compartié cu bo riba e mainta dushi di awe cu nos ta na dja, awe nos ta na djarason, awe ta way back Wednesday, ke men di awe. Nos ta bai den e konan ku bo tin manera rato sin tende. Awe mi ta bai den poko disco amo. Ayer mi no sa kiko manera pika mi, pero mi ta bai drenta den poko den poko ko di ke men di den poko disco, den poko ambo seso, den poko koi ochenta ku koni. Awe ta way back souiso. Ke men di koki ta manera gewoon fo'i left field ei. Ke men di stand by, ke men di ta go fo'i left field ta bai. Check e ora, ya mi ta na algun minuut faltando prome ku nos yega shete ora kinan. Mi a wak e topikonan ku ta den notisia pa nos drenta den e konan un beke, mi brother. Esta dushi mainta.